Kai lagi flu nih gara-gara kemarin Kai berenang di air terjun sama kakak sama abang. Langsung aja aku olesin Cio Esensial yang flu. Bukan ke ketek Kai. Aku oles-oles di dada Kai. Ternyata malamnya Kai demam. Tidurnya juga gak nyenyak. Aku oles Cio Essential Oil yang fever buat demam. Aku oles di dada dan juga di punggung Kai. Abis dioles langsung demam. Cio Essential Oil banyak variannya. Ada untuk batuk dan flu, kolik, perut kembung masuk angin, menjaga imun, demam dan tumbuh gigi, juga buat tantrum. Harus selalu sedia di rumah nih Mam. Yang mau order langsung klik link video aku.